Elvira Flores, Jose Clerigo and family, Ramon Culasi, Nilo Culanza and family, Lourdes Barangay Council, Mr. and Mrs. Antonio Cole and family, Irene Celian, Miriam Dacuya and family, Josefa Kama and family, Mr. and Mrs. Flor de Liza Caña and family, Josefa Clapis, Mirabueno Rafer family, Mary Ann Clerigo, Carulio family, Adela Buno, Nora Bubos, Rosario Biñas, Francia Colorico, Mr. and Mrs. Camasis and family, Israel Bonavente, Knights of Columbus Choir, Ricky Almeida, Mr. and Mrs. Ramon Colina and family, Edith Competente and family, Ria Almagascon, Donnie Moran, PJC, Evelyn Delvo, Doctora Presi Consulta, Rialina Duran, Rosario Cular, Julius Cruzat and family, Rosemary Palma, Anonymous, Mr. and Mrs. Reynaldo Combo and family, Mr. and Mrs. Justino Clerigo, Sadya family, Anasita Cobelia, Naga Barangay Council, MCC Surveying and Construction, Evelyn Delvo, Sandra Padua and family, Ja Clerigo and family, Asuncion Coralde and family, Mr. and Mrs. Eros Clotario and family, Elsie Clotario and family, Azucena Shuxon and family, Florencio Base and family, Mr. and Mrs. Romy Guillermo and family, Gigi Bindal, Ampi Pasqua, Antonia Bindal, Master Shomay Tabaco, Del Angelo Egg Trading, Mr. and Ms. Lito Bungalbal and family, Salome Colorico, Mr. and Ms. Alex Pahuyo and family, Dr. Judith Hinwaraun, Blue and Pink Studio, Jeanette Felicia, Anonymous, Norma 14, Balyabario family, Aran Clavicelias, Mary Jane Clavicelias and family. Misa pasalamat ni Luisito Abing, Mark Kevin Abing, Kim Harold Abing, Mercuria Mercy Abing, Glenn and Myla Bobis and family, Florencio Base and family, Dexter Contigno, Wilhelm and Nika May Candasa and family, Edgar Kuya and family, Malubay family, Mr. and Mrs. Mark Lester Senate, Lolita Senate and family, Engineer Cesar and Sally Bulawan and family, Fe Abila and family, Fernandez Volante and family. Misa pasasalamat Dolot Nimon and Tess Villadares, Babing Abengoza and family, Pedro Patriarca and family, Lotivio family, Valdez family, Godilia Climacosa and family, Victor Climacosa and family, Nathan Ignatius Shuxon Gacosta, Mr. and Mrs. Fanny Wigan and family, Mr. and Mrs. Lawrence Corbilia and family, Maria Convencida and family, Carmen Calapis and family, Juana Cuya and family, Raimundo Miñas and family, Ana Achacon, Zinaida Achacon, Zaida Vasquez, Azuelo family, Maria Cecilia Canal and children, Rose Mejina, Mr. and Mrs. Elpidio Corbilia and family, Leia and Paul Corbilia, Perpetua Cultivo, Jamer family, Markint Arsenal and family, Consorte family, Mr. and Mrs. Wilfredo Laxa and family, Mr. and Mrs. Claro Crucilio and family, Cardinho Crispin and family, Gigi Velasco and family, Fe Carmel Pascual, birthday blessing of Marivi Consorte, Ariel Jr. and Robilin Chavez, Mr. and Mrs. Virgilio and Corazon Rojas and family, Perez family, Flores family, Colot family, Arnel Harumamay, Mr. and Mrs. Pedro Cid and family, Mr. and Mrs. Fausto Cuadra and family, Marites Corulio, Nelson and John Tyler, Jefferson Competente Jr., Hasmin Cerdeño, Aurea Olcina, Heli Bisenio and family, Raul Bongala and family, Elena Cultivo,
Mr. and Mrs. Marcelo Cruel and family, Mr. and Mrs. Geraldine Cuentas and family, Jodeline Cuentas, Maria Anica Sarceno and family, Villa family, Roslyn, Rosie, and Rizzy Joy Trinidad, Mr. and Mrs. Edmundo Coral Jr., Mr. and Mrs. Ernest Trinidad Jr., Mr. and Mrs. Ofelia Trinidad and family, Girly Convento, Florentino Coprada Jr., Jenaline Porissima, Emily Pang, Suarez family, Cordovales and Conde family, Erna Delen and family, Milagros Oronan and family. May pamisa ako. Isabay ko na lugod. Ako na lugod. Bere ako sa tatay. Erna Delen and family, Milagros Oronan and family, Narni and Junie Habana and family, Jennifer Dacuba and family, Sifora Sifeda, Zudel Coronesa and family, Socorro Cobillas, Edna Cuera and family, Alma Guid, and Jeronimo de la Torre Jr., Bigol family, Mr. and Mrs. Aaron Coltivo and family, Mr. and Mrs. Leonardo Alicante and family, Shilo Severino Bunkensejo, Mr. and Mrs. Emmanuel Combo and family, Crisanto Bubuyo, Emma Bubuyo, Malia Cuya, Salvacion Broma, Julia Broma and family, Jerome, Ruth, and Belia Bermas, Mr. and Mrs. Jeffrey and Regine Dacuba and family, Victor Buen Consejo, Coliao family, Engineer Malagueño and Gerard family, Francia Daculio and family, Vicenta Pialago and family, Don and Liza Brayon and family, Don and Liza Brayon and family, Sarilla Completo, Cirilo Rangasa, Mr. and Mrs. Adoracion Buhulano and family, Mr. and Mrs. Emiliano Climacosa and family, Teresa Eden Climacosa and family, Alan Climacosa and family, Maria Madonna and Maria Magdalena Climacosa, Jewel Climacosa and family, Emmy Climacosa Ponce and family, Mr. and Mrs. Melicio and Connie Climacosa Bayola, Mia Climacosa, Raymond Climacosa and family, Mr. and Mrs. Melicio Bayola Jr. and family, Emmy Consulta and Karen Lindio, Jay Consulta, Ariel Mariel and Jose Marie, Jerian Sinovia, Beverly Napoles, Mr. and Mrs. Alan Silian and family, Mr. and Mrs. Amparo Guianan and family, Mr. and Mrs. Antonio Retuerma and family, Mr. and Mrs. Melchor Baay, Leon Gildo Jr., Ruby Carullo and family, Jairan Yeses, Mr. and Mrs. Cuerdo family, Menini Condat and family, Romeo Nino Casim, Mr. and Mrs. Eric Arao and family, Mr. and Mrs. Segundo Corteza and family, Jericho Zape Erinco, Leonida Zape Bukakaw, Rhea Jean Dacuya, Andrew Lim and family, Rosita Ragotero and family, Ronald Alierte and family, Hernani Baite, Raymond Mata and family, Josefian Aperil, Engineer Anjo Hesalva, Crescenciana Calio and family, Jenaline Belches, Mr. and Mrs. Rani Kaintik, Mr. and Mrs. Jason Periña and family, Joy Barion and family, Nika Barion, Nilda Consulta Bonganaya and family, Mr. and Mrs. Norlito Dolanta and family, Amparo Cristotalie, Antonia Corullo and family, Feby Wenham Clotario, Jenna Ribalios, Dr. and Mrs. Elmo Isip and family, Mr. and Mrs. Dennis Delaire and family, Ellen Clotario, Grace Smith, Mr. and Mrs. Danilo Garde and family. Special intention offered by Bessie Granatin, Tess Madrid and family. Thanksgiving offered by Gilac Sikal, Lodivina Cano and family, Tess Madrid and family, Anthony Hernandez. Petition Dulot Ninda Elaine and Ronnie Ceresa, Maria Luisa Gongona and family for healing of Nena and Danny Maestro, healing of Moses Corullo. Maylin Calites Zamora, Emiliano Climacosa, Alan Climacosa, Michael Cardano. Special intention offered by Salve Patriarca, Neil Ryan Base, Ray Vincent Mungon, Karen Base Carubio, Von Philip Minias, Leia Rescan family, Tucson Olandes family, Jay Ranieses, Wilma Ranieses, to pass the bar exam of Joanne Hizalba, Mary Rose Colarina, asin sa pagpamibikan gabos na kalag, orog na sa kalag ninda, Sotero, Jaime, Emilio, Alvina, Celso, Trinidad, Salvador, Emerenciana, Rogelio Sr., Vicente, Emogene, Jesus Jr., Salvacion, Dominador, Dindo, Reynario, Wilfredo, Jacqueline, Caridad,
Cornelio, Gloria, Dante, Jesus, Azucena, Edmundo, Remedios, Florentino Sr., Elenita, Leonesa, Mario, Salvacion, Celso, Eden, Abraham Jr., Herminio, Marieta, Juscuro Sr., Santiago, Maria, Andres, Chodoro, Miguel, Trinidad, Esmundo, Angelina, Lorenzo, Aaron, Joshua, Salvacion, Isidra, Leonila, Felix, Sebastian, Melicio Sr., Herminia, Nieves, Vivencio, Juan, Adelaida, Jason, Glenn, Alejandrina, Ricardo, Arlene, Seferina, Casimira, Esther, Reyes, Agosto, Leonido, Mary Jean, Jonathan, George, Felisa. Sa Gabos sa Kalag, Dolotlinda Fernandez and Volante family, Juana Cuya and family, Bonito and Bueno family. Pagyauna, kasabuton. Pagyauna. Diyos marahay na agapos sa indugabos banwaan ng Diyos. Ngunyan aldaw sa tong isineselebrar ang Eucharistia sa kaumawan kan sa tuyang mahal na ina, Nuestra Señora de Salvacion, bilang patrona kan sa tong barangay Horoan, asin parokya. Si Kristo na sa tong kagurangnan, nagbuot na itaw sa to ang sa iyang ina, si Virgen Maria, na maging ina manyato. Huli ka ini labi-labi ang kamauotan kan sa tuyang mahal na Birhen, nakitaman lugod maging mga disipulos ni Kristo, asin maging tagapagharubay kan marhay na bareta nin kaligtasan. Ang tema po niya tuungon yan, siliyab sa pagkamuot, debosyon kay Nuestra Señora de Salvacion sa taon nin partisipasyon. Ang banal na misa, pamamayuhan ni Reverendo Padre Eulogio Lawenco, asin kan sa iyang mga pag-iribang padi. Matindog pangabos sa sinawiton niya to, an awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka na maasin kan aki patin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang rumdumon asin pagsulsulan nyato ang stoma kasalan tanganing magkanigo kitang magdulot kaining banal na misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa Indo mga tugang tanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Birhen. Sa kabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan ng Diyos. Maherak man lugod sa Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang stong mga kasalan. Darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Gloria, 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 in excelsis Deo, in excelsis Deo. Gloria, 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 in excelsis Deo.
Mamibi kita, O Diyos, na nagpili ki Santa Mariang Birhen, inakan para ligtas, nangungurog sa kapakumbabaan asin kadukhaan. Warasan namimibi kami na kaming nagsusunod kan sa iyang mga paarog, makautob nin paggalang sa imo sa tunay na pagtubod, asin bilog na maglaom sa imong kaligtasan, huli kay Jesucristong kagurangnan niyamo, nakaibo mo asin kan Espiritu Santo, nabubuhay asin nagahade sa rong Diyos sa panahon na daing kasagkoran. Amen. Himateon po niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Sofonias. Pag-awit asin pagkurahaw sa kaugmahan, banwaan in Israel. Pag-ugma sa bilog mong puso, O Jerusalem. Inuntok nin kagurangnan an pagpadusa sa imo. Hinali niya an gabos mong kaiwal. An kagurangnan, an hadi ni Israel kaibahan mo. Mayo kananin dahilan, tanganin matakot. Maabot ang panahon, nasasabihan ang Jerusalem, dai ka matakot, o syudad nin Sion. Pakusugaan sa imong mga kamot, kaibahan mo ang kagurangnan na sa imong Diyos. Siya ang paralaban nagtatao sa imo nin kapangganahan. Mawiwilihan ka nin kagurangnan, asin tatawan kanya nin bagong buhay sa iyang pagkamuot. Mag-aawit siya, asin mag-uugma, huli sa imo. Sirin kan mga nag-uugma sa aldaw nin fiesta. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang simbag po sa tuyang nga awiton. Ang Diyos ang sakong kaligtasan. Magsasarig ako sa iya, asin dai ako matatakot. Hulit ang kagurang ng Diyos, iyo ang sakong kusog asin awit. Siya ang sakong naging kaligtasan. Sa kaugmahan, ang mga tao maharok nin tubig, sa mga bubon nin kaligtasan. Dangan maawit sinda, saldaw na iyan. Magpasalamat kamo sa kagurangnan. Magapod kamo sa iyang ngaran. Ibalangibog nindo sa mga nasyon, an sa iyang mga gibo. Ipahayag nindo an sa iyang kadakulaan. Mag-awit kamo nin mga pag-omaw sa kagurangnan, huli kan darakulang mga bagay na sa iyang ginibo. Ini sa indong ibareta sa bilog na kinaaban. Magkurahaw asin mag-awit kamo sa kaugmahan, mga nag-eerok sa Sion,
Huli ta darakula ang banal na Diyos ng Israel, as nag-ierok siya sa kaibahan kan sa iyang banwaan. Matindog pan gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kang banal na ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkalihis ni nagkapirang aldaw, nagandam si Maria asin hidaling nagduman sa sarong banwaan sa kabubuludan nin Huda. Pagdagos niya sa harong ni Zacarias, nagtaong galang siya ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel kang pagtaong galang ni Maria, huminiro an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae, asin paladan an aki na dinadaramo sa saimong tulak. Si Isay ako na pagsungkoon kang ina nin sakong kagurangnan. Hulita pagkadangog ko kan sa imong pagtaong galang, huminiro sa kaugmahan an aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, tanagtubod kang mauutob ang sinabi sa imo nin kagurangnan. Nagsabi si Maria, ang sakong puso naguumaw sa kagurangnan, ang sakong kalag naguugma sa Diyos na sakong paraligtas. Hulita hiniling niya ang kapakumbabaanin sa iyang uripon. Pungunyan, aapudon akong paladan kan gabos na kapagarakian, hulita an makakamhan, guminibos ako nindakulang mga bagay. Asin banal an sa iyang ngaran. An sa iyang pagkaherak, yaon sa may pagkatakot sa iya. Sa gabos na kapangarakian, nagpahiling siya nin kusog nin sa iyang kamot, winarak niya ang mga mapang-ambaw-ambaw, sagkod ang gabos nindang kaisipan. Pinababa niya sa mga trono ang mga mapangyari, asin ilinangkaw ang mga mapagkumbaba. Binasog niya nin mga marhay na bagay ang mga nagugutom.
asin isinubol niya sa kadaihan ang mga mayaman. Tinabangan niya ang Israel na sa iyang banwaan, sa pagirumdom kan sa iyang pagkaherak. Siring sa itinaram niya sa satong mga ginikanan, ki Abraham asin sa gabos niyang kapangarakian, sagkod paman. Nag-erok si Maria kaibahan ni Isabel sa laog nin mga 3 bulan, dangan nagpuli na siya. An marhay na bareta nin satong kagurangnan. Pagomaw sa imo, Kristo. Father Joseph Salando, ang ginagalangan asin may gos na kura paroko kaining parokya Kanhoroan, ang sayang pag-iriba si Father Erwin Peraha, mga dating kura Kanhoroan si Father Pani Ante, si Father Edwin Bragais, dating kura kan Tiwi si Father June Barquez, asin mga pag-iribang padi, Mayor Villanueva, Vice Mayor, mga pag-iriba sa Konseyo Municipal, banwaan ng Diyos, Diyos maray na aga tabi sa Indogabos. Kung nagre-reparo ka mo, ining nadangog niya itong binasa sa enot na binasa ang Ebanghelyo, pigbabasa ini mga tugang pag Disyembre 21, ikapirang banggi iyan, ikapirang aldaw kan Misa de Aguinaldo, ang pagbisita ni Birhen Maria sa sayang pinsan na si Isabel. Inuman ini mga tugang, ang aldaw na ini, Disyembre 21, iyo ini ang pigapod na winter solstice. Ano ang gustong sabihin kan winter solstice? Na naghahalaba na an aldaw, an liwanag, naghahalipot na an banggi. An pagkasabot niya to, kundi kita tataukan science, minapuon baga an banggi na pag mga bulan na September, November, December, October, mga araw kayan, banggi. As in, dahil na mamalisyahan, ang katapusan kayan mga tugang December 21. Pigapod winter solstice. Alaga date na namalisyahan, minsan baga Disyembre, Enero, Pebrero, medyan halawig pa ang banggi, ang diklom. Pero naghahalipot na iyan mga tugang. Minapo naman iyan pag June 21, kaya pirming 21, so pigapod na summer solstice, na naghahalipot an aldaw, naghahalaba na ang banggi. As in, nag-iinit na. Mapundo naman malipot naman iyan pag December 21. Natatapig sa sabi ko ini sa indo mga tugang. Iyo ini ang kinuakan Biblia na ehemplo na taan banggi ang taglipot mga tugang, iyan simbolo kan kadagitan kan mahal na Diyos. Sa lingwahe kan tao, na limitado ang satuyang lingwahe, ang paghuna kan si Eva kasi ada nagkasala, nadagit ang mahal na Diyos. For a long time, dayta nadangog ang tingog kan mahal na Diyos. Pero pag-abot kaining winter solstice, iyon ni ang kinuakan Biblia na sinasabi ni Propeta Sophonias na ang kagurangnan dainanin dahilan na ngani ng tao matakot na umintampot na ang panahon na ang mahal na Diyos nawara na ang sayang dagit sa tao sa kinakman. Asin pinunan ini mga tugang kan si Birhen Maria nagkonsinte na maging ina nin mahal na Diyos. Ano ang sayang tataramon, surugoon sa na ako nin mahal na Diyos, mangyari lugod sa ko, siring sa imong itinaram. Kaya digdinagpoon na ang mahal na Diyos, nakipagrelasyon giraray sa tao. Takon narumduman nindo,
kan si Eva kasi Adan nagkasala, sabi kan mahal na Diyos, duman sa halas na iyoan representante ni Satanas. Sabi niya, papag-iwalon ko kamo sagkod an babayi. An sa iyang banhi, sagkod an sa imong banhi. An babayi, mga tugang, daing iba si Birhen Maria. So, nahiling ta, minsan sa daan na tipan, pighula na ang pag-abot ni Birhen Maria. Sagkod an sa iyang banhi, sisay an sa iyang banhi, daing iba si Jesucristo. Kaya, kan si Birhen Maria, nagkonsinte, na maging ina kan aki inin mahal na Diyos. Digdi nagtubod sa mga tao na ang mahal na Diyos, nagpupuo ng mahali ang dagit niya sa tao. Day man talaga nadadagit ang mahal na Diyos sa tao, kundi namalisyahan kan tao, nagaro, kumbaga sa pag-iriwal, day kita pigtiti no kan mahal na Diyos. Pero digdi mga tugang sa kung marumduman nindo, pag Disyembre 20, ang Ebanghelyo dyan, so pamareta ka ng hel na si Gabriel kay Birhen Maria, na siya ang magiging ina kan aki ng Diyos. As in, sabi ni Birhen Maria, mangyari lugod sa siring sa imong itinaram. Pagkatapos sinunudan kan pagbisita ni Birhen Maria sa sayang pinsan na si Isabel. Kaya sinasabihan kita nin mahal na Diyos, bako man siya dagit sa tuya. As in, ang pinakasimbolo kayan mga tugang, si Birhen Maria. Simbolo na kan katawuhan na nagsasabi sa tuya na padaba kita kan mahal na Diyos, namutan kita kan mahal na Diyos. Kaya nahiling ni Isabel na sayang pinsan, si Birhen Maria ang sayang pinsan, sabi niya, paladan ka sa mga babae, gabos. Aki sa tulak ni Isabel na si San Juan Bautista, luminukso sa kaugmahan, nata nahiling na gayod kan aki ang kaligtasan na daradara sa tulak ni Birhen Maria. Sabi sa Ebanghelyo, mga tugang, si Birhen Maria, tulong bulan nag-istar duman sa harong ni Isabel na sa iyang pinsan. Halimbawa, baga ngaya, magtaram ako sa indo, mabisita ako sa imo, tulong bulan, mauuyam ka sa kuya. Uyugon mo, tulong bulan, maistar ako sa imo. Ining pagbisita ni Birhen Maria, mga tugang, bako ining simpleng pagbisita. Igwanin tradisyon sa mga Hudiyo na pag-ansarong babae, madali ng mangaki, so pinakaharining pinsan, maduman sa harong kay itong babae na madali ng mangaki, siya ang magibo kan dain na kayang gibuhon kan bados. Kaya ito ang obheto kan pagbisita ni Birhen Maria. Tangani na siya ang maglaba, tangani na siya ang magplantsa, siya ang magluto, siya ang maglinig kan harong. Gabos na, dain na kayang gibuhon kan bados na pinsan, si Birhen Maria ang magibo. Kaya sa pagpuon kan misa, sa pangaji ta, nahiling taan kapakumbabaan, the humility of the Blessed Virgin. Kung kuta na masabi si Birhen Maria, natatakon maglinig, natatakon magluto. Ang aki sa kuyang tulak, iyo ang aki ng Diyos. Para ang aki sa tulak, kan sa kuyang pinsan, si San Juan Bautista. Tas siya ang itinalaga na andamon andalan, pag-abot kan Mesiyas. Kuta na, pwede siyang nagpabaw-abaw, adaragad sa dakulang kapakumbabaan, mga tugang, inako niya ang katong danay. Dahil nawara, so sa iyang balanse, so sa iyang pigsabing equilibrium, so sa iyang poise, aram nindo ang tataramon na poise, pigagamit bagayan sa mga binibining Pilipinas, mga model, ang mga model, pigkakagandig di kilibro, pigpapalakaw. Dapat, day mahulog sa libro. Anapod kan, poise. Ang tataramon na poise, sarong bayong iyan, duman sa Mediteraneo, na pag nakahiling siya nin sanga, minsan sa dayuto na sanga, na naglalataw-lataw sa salog, minatug dun siya, saro sa nang bitis, day siya nalulunod. Kaya inapod ito, poise. Diyan hali ang tataramo na poise.
Pero igwakan inaapod na Christian poise, mga tugang. Ano ang Christian poise? Na dai ka natataranta sa tahaw kan mga inaagihan mong kadipisilan. Dai ka natataranta sa tahaw, sa kampangan sa imong kaiwal. Halimbawa, pagluwas mo sa harong, nahiling mo sa imong kaiwal, duwa ang pwede mong gibuhon. Pwede mong sabihon, maaksidente man lugod ang kaiwal ko. Nawara sa poise mo, nataranta ka. Pero kung sinunod mo sa sabi ni Kristo, kamutan mo an sa imong kaiwal, ipangadyi mo so nagpapakaraot sa imo, na maintain mo so sa imong poise. Iyan pigapod mga tugang na Christian poise. Kaya si Birhen Maria, minsan sa tuktok kan Kalbaryo, nagparahaya siya. Kamong mga ina, nagadana sana, painggustuhan haya. Si Birhen Maria, dahil naghaya. Siguro, namundo siya. Pero, dahil niya ipinahiling na maging hysterical siya, na magwawala siya duman. Nata, iyo yan ang inaapod na Christian poise. Siguro, sa kapiestahan na ini mga tugang, kan sa tuyang malay na si Nuestra Señora de Salvacion. Yaon man palandig di so, Birhen di Sapaw, hali yan sa Cardona Rizal. Nagbibisita sa tuya digdi. Kaya puro man iyan mga imahe ni Birhen Maria. Ipinapasabot sa tuya na bilata si Birhen Maria, iyon inapod the Christian par excellence. Pinaka-excellenting Kristiyano nahiling sa pagkabuhay ni Birhen Maria. Asin ang pinakaurog kay ni mga tugang na paguna nindokan, inapod si Birhen Maria na maging ina nin mahal na Diyos, nagyaman siya, nagkaigwa siya nin kapangyarihan, simple manggiraray siyang tao. Simple manggiraray siyang dukha na tao. Hali manggiraray siya sa Nazaret. Ang Nazaret, mga tugang, iyo ang pinaka, kumbaga sa Manila, iyo ang tundo. Tahali diyan sa mga mandurugas. Kaya nga ni sabi kan sarong apostol, kanahiling niya si Kristo, pig-introduce siya kay itong sarong mana apostol na si Felipe. Sabi niya, taga Nazaret iyan, nataigwang karahaya na magikan sa Nazaret, so mga taga Nazaret, pag nagduduman sinda sa ibang lugar, nasusupog sinda na magpamidbid na ngay ako taga Nazaret. Nata, ang lugar na yan, lugar kan mga tawong dapat na tawanin atensyon. Pero duman nakakua ang mahal Diyos. Kan pinakamagayon, kan pinakamatibay na babae na pinagkanigo kan mahal na Diyos na iyon maging eerokan sa iyang tulak kan sa iyang kan aki niya. Kaya mga tugang ipinapagirumdum sa tuya, ining pigaapod na Christian poise. Nasa sa tuyang pagkabuhay, mga tugang, iyo ina nagpapamidbid sa tuya na mga tunay na Kristiyano. Kasuba kong aga, may pigkumpil akong kasalon. Sabi ko, ano ang kumpil? Ang kumpil, ang English kan confirm. Alimbawa, baga, pasensyanos, medyo mga bading-bading. Igwa kang tugang na bading. Pero nagtatago, una. Sarong beses na yung kuminunday. Sabi mo, ano sabi mo? Confirm. Iyo yan ang confirm. Confirm na kamutunay na mga Kristiyano. Asin, ang saro kan mga sinyal kan na dainawaraan sa imong equilibrium. Dainawaraan sa imong balance. Ako kayo, nag-anharong may sa likodan sa nakan munisipyo. Pag may nagpapa-restrong karabaw, ang karabaw baga kung gusto mong iparestro, minabaga, kanso initial mo nga, ang initial mo, Jose J. Lansang. Pagkatapos pag mainito na itong lansang, ididuop digdi sa tagiliran kan karabaw. Sa diri mo ito. Pag hinabas ito, nanakwa, mahiling sa diri mo, tanakaristro ka. Kung kita bagang mga Kristiyano, pagbunyag sa tuya o pagkumpil, ngaya, karagang kita kisi, lansang, magbaga si Father Joseph,
Lansang, tapos iduop dyan sa angog mo. Magusto ka kaan? Dae. Kaya ang pigagamit kan simbahan, so pigapod na krisma, sulana, paglahid yan sa angog kan aki, mani pigkumpil ka, pigbunyagan, sa diri ka na ni Kristo. Registrado ka na, bako sa nasa simbahan, kundi sa buhay ni Kristo, sa diri ka. Kaya, ang gustong sabihin mga tugang, ipag-urgulyo niyato na sa diri kita ni Kristo. Dayta ipagpabakal ang sa tuyang buhay. Dayta ipagpabakal ang sa tuyang buhay sa kantidad o sa ano pa man na bagay na pwedeng iribay kayan. Ipaghambog niya to na kita mga Kristiyano. Pero ang pinakaurog na paghambog na kita mga tunay na Kristiyano, iyon na minasunod kita kan tataramon ni Kristo. As in, si Birhen Maria, sarong simbolo, o bako sa nang saro sa nakuha, iyon ang pinakasimbolo kan tunay na Kristiyano. At sa bilog niyang pagkabuhay, dai siyang ibang sinunod, kundi ang sayang aki. Sisay sa Induan may ina na nagsusunod sa mga aki. Pero si Birhen Maria, minsan aki niya ito, sinunod niya. As in, naging banal ang sayang pagkabuhay dahil sa sayang pagsunod sa mahal na Diyos. Kaya mga tugang pinapagirumdum kita kanita, si Birhen Maria, sarong tulay pasiring ki Kristo. Ang pagdebosyon niya to ki Birhen Maria na dahil nagdadara sa tuya ki Kristo, garo may diferensya ang debosyon na yan, naghihilang. Kung kamo baga kaito igwakan sa barangay Sang Birhen, igwa baga duman na Latin na tataramon, ad Jesum per Mariam, to Jesus through Mary. Kaya si Birhen Maria, pero bako na pigtuturo kita kay Jesus, ang sayang buhay, iyo ang nagtuturo sa tuya, pasiring kay Jesus. Tangani na arugon niya to. Tangani na kita maging tunay na sa diri ni Kristo ang aki ni Birhen Maria. Kaya dapat ang satuyang pagtubod, mga tugang, sa mahal na Diyos. Iyo man sana ang inahagad sa tuya. Kaya si Birhen Maria, inapod the woman of faith. Sarong babayi na makusog ang sayang pagtubod. Ano ang pagtubod, mga tugang? Kadaklan na basis, minasabi kita, to see is to believe. Paano man magtubod kang nahiling mo na? Pero balik ta doon tayan, to believe is to see. Magtubod ka ngo na. Sin mahiling mo. Igwanin sarong lalaki na nag-star siya duman sa sarong apartment. Taod-taod, mga nagkapirang aldaw pakalihis, may nag-arkilaman kan kataning yang apartment. Itong lalaki na nainot na nag-arkila, araw-aldaw, nagduduman siya sa balkon, nagkakapi-kapi siya. Sarong aldaw, nahiling niya, sukataning niya, na kumino aki kahoy na malakbang, pinasunan niya duman sa kudal, sa duman sa yang apartment. Sige, so lakaw-lakaw niya, garo nagtutulay-tulay siya. Sabi kay itong kataning niya, ano daw ngayon ang dahilan kay, ano daw ngayon ang katuyuhan niya. Sa utro aldaw, naghahalipot na, naghahayakpit na sukahoy. Dati, 2x12, 2x6 na sana. Pag utro aldaw naman, 2x2 na sana, nagtutulay. Hasta pakalihis na nagkapirang aldaw, nahiling niya, nagtutulay na sukatanin niya sa alambre. Sabi niya, ini nga membro kan sirko, nagpa-practice nga ini. Di, okay na. Nagkapirang aldaw naman, nahiling niya, apisar na nagtutulay sa alambre, may daradarang karumatilya. May daradarang karumatilya. Di na siya nakatagal, dinulok niya na susayang barkada. Barkada. So katanin niya, sabi niya, aram mo ngaya, nasubaybayan ta ka. Primero nagtutulay ka sa kahoy, pasadit, sagod, nagtulay ka sa alambre. Pag-una ko ngaya, tapos na, nagpa-practice ka sana. Ngunyan ngayang aga, nahiling ta ka, apisar na nagtutulay sa alambre, may daradara kang karumatilya, may pigbubusol kang karumatilya. Ano ngayaan sa imong katuyuhan? Sabi ka itong may busul-busul, aram mo ngaya,
igwa akong babalihan na contest na makutay ki alambre hali sa sarong partikan bukid, pasiring sa sarong partikan bukid na kaipuhan mapatulay ko ang karumatilya. Makatulay ako duman na may busul-busul akong karumatilya. Ano kung day ngayon, mahuhulog ako, bangin ang hulugan. Pero ngayon ang premyo, bata ngayon kaipuhan ko ang kwarta, ang premyo halang kawon. Kumpirang thousands na dollars ang premyo. Sabi kay itong nakahiling sa iya, sabi niya, believe ako sa imo. Makukuha mo, manggagana ka. Tanasubaybayan ko kung paano ka nag-practice. Pakadangog niya kay itong, believe ako sa imo. Sabi kay itong lalaki, ika na ang pigahanap kong tao. Nalaso siya. Para nga nagsabi ako sa imo, believe ako sa imo. Ika na, sabihan mo, ako ang pigahanap mong tao. Sabi, nagkakaipo ako nin tao na may pagtubod sa kuya, parte kan reglamento kan contest, dapat sukarum matilya, may pasayro. Ika ang gusto kong maglunad duman. Ta gusto ko, sumaglunad duman, may tiwala. Sabod mga tugang. Dai kitang garantiya. Nata si Birhen Maria, ginarantiyahan siya kan mahal na Diyos, na kung gusto kang maging inakan sa kuyang aki, mayaman ka, dai ka maghihilang, dai ka maano, dai makalaban sa imo, daing garantiya. Kaya iyan ang pagtubod na inaalok kita gabos. Tangani na mahiling ta, ang kagayunan kan plano nin mahal na Diyos sa satuyang pagkabuhay. Matindog tabi kita gabos, as in ipahayag nato ang satuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan. Kagibok ang langit asin kandaga. Kan gabos na nahiling asin da nahiling. Asin sa sarong kagurangnan si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos. Asin namon nagikan sama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos. Ipinangaki daili na lang saro sa pagka-Diyos Ama. Huli sa iya nagkaigo kan gabos. Huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan asin nani laman huli kan Espiritu Santo ki Birhen Maria asin nani tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong. Asin kani katulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa too ka nama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan. An sa iyang kahadean deng katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa ama asin sa aki, siya kaibakan ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya na nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan paggabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mamibi kita ngunyan sa satuyang Diyos, Ama na nagpili ki Birhen Maria, pinakaurog sa mga babae gabos, tanganing maging ina kan sa iyang namumuta na aki, asin ina manyato gabos. Lugod, sa paagikan sa iyang mga pamibi, madaraan gabos sa pagkaherak ng Diyos. Ang satuyang simbag kagurangnan, bendisyon ni kami huli ki Birhen Maria. Kagurangnan, bendisyon ni kami huli ki Virhen Maria. Ang bilog na simbahan sa Kinaaban, sa pamamayo ni Papa Francisco, sa tong obispo si Joel sa Diocese kan Legazpi, tanganing may pahayag sa lokal na simbahan ang sakramento nin pagkamuot sa mga duka, mga familia asin mga jóvenes. Mamibi kita. Kagurangnan, bendisyon ni kami huli ki Birhen Maria. Ang mga lideres sa estado asin sa simbahan na magkaburunyog asin magpamibi para sa pagkasararo, katuninongan asin hostisya para sa gabos sa tao, mamibi kita. Kagurangnan, huli ki Birhen Maria.
An mga saradit na simbahanin pagtubod, tanganin sa irarom kan manto ni Virhen Maria, maigot na maglingkod bilang mga Kristiyano na nagpapartisipar sa misyon kan simbahan sa pagbalangibog kan marhay na bareta, mamibi kita. Kagurangan, bendisyon kami huli kay Birhen Maria. An gabos na mga plano asin kamawotan kan parish pastoral plan, tanganin an gabos maghinguwa na mautob asin magin parte sa pag-uswag nin pagtubod asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangan, bendisyon kami huli kay Birhen Maria. Ang gabos ng mga deboto ni Virhen Maria bilang Nuestra Señora de Salvacion, tanganin ang punon kan mahal na ina sa iyang pangataman, asin mamatean ang katuninongan, asin kaligtasan sa hawak asin sa kalag, mamibi kita. Kagurangan, bendisyon kami huli kay Birhen Maria. Mamumuto na Ama, tabangi kaming makasaro kay Kristo sa paagi kan sayang ina na si Birhen Maria, dangugon mi ang sayang tingog asin arugon mi ang sayang mga padara huli ki Kristo na sumong kagurangnan. Amen.
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansako asinan sa indong atang maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan paki ako ay ining mga atang kan sa mong debosyon, asin warasan na kaming nagrurumdom kan gawi nin labilabing pagkamot kan sa imong aki, mapakusog kan paarog ni Santa Mariang Birhen sa pagkamot sa imo asin sa kapwa huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas na magpahayag kami kan pagtubod sa imo na makangangalas sa kauswagan kan gabos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdum ki Santa Maria Birhen. Magpadakula kami kan ugay mo sa magayagaya niyang pag-umaw. Tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kan daga asin pinadanay mo sa mga panahon an balakid mong pagkaherak. Kando ngawon mo an sa imong surugoon sa sayang kapakumbabaan asin itinao mo huli sa iya an paraligtas nin tao, an aki imong sa Jesucristo sa mong kagurangnan. Kaya anhukbo nin mga angheles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa atubang mo sagkod paman, nag-aarang kami sa ipagbuot mo na makasunong sa inda an sa mong mga tingog sa kaugmahan nin mga magkairiba na nagsasabi. Kagurangnan ni kananggadaan banal borabo nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sumo maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Siya na sa lugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuanin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Tainan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi pagkuanya manin kali sa singiraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipa na papabuluson para sa indo asin para sa dakul. Sa pagpatawad kan mga kasalan, inipagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Pagrukyaw niya to ang misteryo na sa tuyang tinutubod.
Kaya kagurangnan kami na nagrurumdum kan nakakaligtas na pasyon kan sa imong aki, asin kan makangangalas na pagkabuhay liwat patin pagsakat sa langit, siring man kaming nagahalat kan sa iyang ikaduang pagdatong, nagpapasalamat na nagdudulot sa imo kaining buhay asin banal na sakripisyo. Lilingya namimibi kami na dulot kan sa imong simbahan, asin sa pagbidbid mo kan ostya, na sa pagsakripisyo kayan minauot mong maulian ang buot. Itugot mo na kaming binabago kan hawak asin dugo kan sa imong aki, pano kan sa iyang Espiritu Santo, maabtan manlugod na sarong hawak asin sarong Espiritu ki Kristo. Gibuhon niya lugod kaming daing sagkod na dulot sa imo tanganing, kaibakan sa imong mga pinili makamtan mi an pamana, enot, kaibakan orog kapalad na Birhen Maria, ina kan Diyos, kaibakan sa imong mga santos apostoles, asin mamuraway na martires, pati ning gabos na mga santos, sa danay nindang pagsurog sa atubang mo, nagsasari kaming matabangan. Ining ostya, kan sa mong pakipag-ulian, namimibi kami kagurangnan, makapauswag man lugod kan katuninungan, asin kaligtasan kan kinaban, an sa imong simbahan na nagbabaklay sa daga. Papagkanigwa ang magsarig sa pagtubod asin pagkamuot. Kay bakan kan sa imong surugoon si Francisco, sa mong papa, kan sa mong obispo si Joel, kay bakan gabos na obispo asin gabos na klero, asin kan bilog na banwaan na tinipon mo. Kaugayi, ang mga panuga kaning familia na binot mong makiatubang sa imo, maugayo na ma, kay raking pagsararo sa imo ang gabos mong aki, sin man sinda nakawarak, ang mga tugang niya mong gadan. Asin ang gabos na nagpapagaya-gaya sa imo na nagtalikod na sa panahon na ini, mabuot mong akoon sa imong kadeen, naglalaom kaming makakaduman, tanganing sarabay kaming mapano sa kod paman, kan simong kamurawayan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan, sa pagi niya iwinaras mo ang gabos na karahayan sa kinaban. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Mga tugang mamibi kita sa mga tataramo na itinukdo asin itinugon sa to kan sa tong kagurangnan. Ama niya mong nayawang nasa langit, papananon ang ngalan mo, magtatungan kahadean mo, mangyari at buot mo sa daga, insiring sa langit, ang sumong kakanon sa araw-araw, itao mo sa muyang unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa marahon.
Agawa kami sa gabos na maraot na mimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw nyaman katuninongan tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak maging danay na talingka sa kasalan asin man ligtas sa gabos na kapurisawan mantang kami nagahalat kan maog mang paglaom asin pagdatong kan sumong para ligtas na sa Jesucristo. Jesucristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, asin sinasabi mo man sa muya ngunyan, katuninongan iwinawalat ko sa indo, ang sukong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare pagilngaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong, asin magkaburunyog. Susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay, asin nagahade, sa panahon na daing kasagkoran. Amen. An katuninonganin kagurangnan mapas sa indo sagod paman. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kan tanda kan katuninongan. Peace be with you. Uya an kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaaban paladan, an mga inaapod sa pagpakinabang kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. An hawak ni Kristo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan warasan sa imong simbahan na andalan kan ibanghelyo na pinakusog kan bagsik ining sakramento masigkat na maglakaw sagod na makaabot sa maugmang pagkamit nin katuninongan na mamuraway ng pinapakinabangan sagud paman ni Birhen Maria sa imong mapakumbabang surugon huli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Tukaw ngo na tabi. Hinagalangan mi pong PPCLA Co-Chair, Madam Asuncion Colina. Kay sa gabos po na mga padi na yaon po digdi, good morning po. Banwaan ng Diyos, good morning. Sa ngaran po kan samong kuraparo ko, si Reverend Father Joseph Salando, asin ang sa iyang kaibang padi, si Reverend Father Erwin Piraha. Buot mi pong ipaabot ang pasasalamat sa mga minasunod po na individual donors. Winnie Cardinho, Mr. and Mrs. Perla and Rodolfo Peña, Miss Lolodio Gracias, Jasmine Sardeño, Normita Serio, Bicinta Periña, Mayong BPC, Nisisid and family, Bong Camo and Tess Camo and family, Flowers donors, Gina Clotario, Engineer Cesar and Sally Bulawan and family, Jess Bats 87, Josel Coltivo, Mylene Coltivo, Jerry Silian, Gina Silosilo, Jess Bats 88, Anonymous, Rita Colar, Ibon Dumanais, Joy Clavisillas, Jing Patilya, Lorna Forto, Helda Ocharan,
Marisa Masacote, Roel Morales. Siringman sa mga minasunod na grupo, Acro, Horoan Chapter, DPWH, Paratinda, asin Paranobina, digdi po sa Samuyang Parokya, Barangay Pastoral Council, Pramayong hanggang Sugod po, Barangay and SK Council of Horoan, headed by Barangay Captain Ricardo Trinidad, Barangay and SK Council, Pramayong to Sugod, Horoan Barangay Tanod, Paris Religious Organizations, Paris Liturgical Ministries, Shrine Ministry Council, Buyadores ni Ina, Horoan Purok Leaders, IPIS Pastoral Community, Musikero, Novena and Fiesta Mass Sponsors, Pilgrims and Devotees, Parish Staff, sa gabos po ng mga nagpartisipar, nagsuporta asin nagtarabang sa pagpreparar para maging maayos, maugma asin solemne ang kapiestahan ni Nuestra Señora de Salvacion. So, sa gabos po, salamat asin Diyos ang magbalos po sa indong marhay na gibo. So, happy fiesta po, Barangay Horoan. Thank you. Salamatan taman po ang Parish Pastoral Council sa tuyang katabang na namamayo, si Ma'am Sean Colina. Sinda po ang nagparapagal po sa paglibot kan imay ni mahal na ina sa mga harong-harong, sa pagkuakan partisipasyon kan mga barangay. So salamat po sa Indo, Parish Pastoral Council, Ma'am Sean, thank you. Parakpakanta po Sinda. But kuman po na pasalamatan sa tuyang mga government officials na yaon po digdi si Mayor Jaime Villanueva. Salamat po, Mayor. Siringman po si Vice Mayor Jojo Climaco. Salamat po asin sa imong pag-iriba. Kagawad Jack Lerigo, Yeng Sipeda, Matet Biato Siokson, Aiken Villanueva, asin si Ate Revi. Salamat po sa Indo. May nalingawan ako. Yan ka, boss. But kong pasalamatan sa tuyang mahigos ng mga misyonero. Sinda, buot kukuta na makapagbisita harong-harong, magbindisyon sa mga harong-harong habang nagbibisita man si ina. Pero day ko nagibo, tulusan ng gidal daw. Pero sinda na nagpadagos. Kaya salamat po kan sa tuyang sadiring diakono po, sarong misyonero kan Missionaries de la Servidores de la Palabras, si Reverend Roger Coderes. Salamat po, Rev, sa imong pag-iriba. Si Brother Romel, kompetente, taga-digdiman po sa to, sa may nunong. And si Brother Jeffrey Rodriguez. Pamiibita sinda. Ano po? Sa tuyang pamiibi na sinda maging dayo po sindang bukasyon asin hopefully sa tuyang reverendo at sa tuyang diakono itugot na ordinahan po digdi sa parokya, digdi sa tuyang simbahan. Next year. Hopefully next year. So pangadji ta po iyan. Salamat man po sa mga padi niya tong bako naman niya to bisita, Pero dahil familiar po sinda sa to digdi. Yaon po diyan ang dating kurang paroko digdi si Father Pani Ante. Father Pani, thank you. Si Father Pani, nangalas ako kan pagbisita ko sa Maayong. Nagpasiring ako sa karigusan duman. Naagyan ko sa harong. Ngaya midbid mong padi digdi. Hinapot ko, iyo, nga si Father Pani Ante. Iyo pang midbid na padi po, digdi. Halo yun ang panon, Father Pani, day ka po nalilingawan kan mga tao, digdi. Siguro ta nagparalibot man ini si Father Pani. So, si Father, sarupang naging kura paroko ta po, digdi si Father Edwin Bragais. Father Edwin, salamat po. Midbidon ini si Father Edwin kan mga paratindan nin Tabagwang.
Paborito ni Father Edwin. Ang tabagwang. Dakol po digding tabagwang, mga masiram po. May mahanda at yan ng tabagwang. So, salamat po Father Edwin. Siring man, yaon po si Father June Barquez, dating Kura Paroko Kantiwi. Father June, salamat po. Yaon po ang sa tuyang tugang manapadi, Father Herbert Canar. Thank you, Padre. And of course, ako yung mahiguson na kairibanan po sa paglingkod sa Indo. Pag mayo ako digdi, kung may mga lakaw siya po, ang minasalukan mga trabaho po digdi. Pag piglilibot si ina sa ibang lugar, siya po ang nagsasalukan mga pag-ulyo, pagmisa sa mga barangay, asing kadakol pa. Salamat po, Father Erwin. Salamat. And of course, sa tuyang, presider and preacher para sa piyesang ini, ang administrador po kan parokya ni San Lorenzo Martir as Diakono sa Sentrong Tiwi, Father Oloy Lawenco. Thank you, Padre. Si Father, siguro, lingaw na niya ini, pero ninong ko siya sa kumpil, sa matakon. So, permi po ini, kahit to aki pa ako, nahiling ko po ini si Padre dahil barkada niya po. So, Paris Prismi kaidto. So, permi po sindang yaon duman. Bako man permi. Madalas yaon po duman. As in, pag nabibisita sa harong, ang pigahanda mi kaiyan balot. May balutan po kami kaidto sa harong mi mismo. So, salamat po kan sa imong mayaman na paghurop-hurop sa tataramonin mahal na Diyos. Asin ang darakaning liwanag manungod sa bukasyon asin misyon ni Santa Mariang Birhen. Kaya sisay po sa Indo ang gusto nang maglunad sa Karamatilya. Si Father Oloy ang mabusol. So, salamat po sa pagtabang sa mo na maapresyar ang tataramon ng Diyos. Asin ang darakaining liwanag sa eksperyensya niya to bilang mga tao. Asin urog na napayaman ang sa tuwing pag-apresyar sa debosyon kimahal na ina. Ano po? Ang gabos na debosyon, kung tunay ini, asin buhay, nagtatalubo, debosyon kimahal na ina, perming nagdadara sa to kay Yesu Kristong kagurangnan. Kaya, mangalas ka mo kung ataan image ta digdikan cross yaon si ina. Ano? Ta iyan ang sarong gusto tang ipaabot sa Indo. Sa krus yaon si ina, igwang Christian poise. No? Dahil nagbakong hysterical, kundi yaon siya sa pakisumaro kan trabaho, nin pagliligtas kan siyang aki na si Jesus. Ining cross na ini, ining crucifix na ini an adult version kan Nuestra Señora de Salvacion. Kaya igwa pong mga puso dyan na sa basket, asin sa kamot ni Jesus. So yan po ang gusto tang maging catechetical value po kaining crucifix na nasa inutanta. But kung man po na kunining okasyon na ibareta sa Indo, gayod sa day pa nakakaaram, na igwa kitang pinagaandaman na dakulang okasyon sa diocese sa maabot po na 2026. Diamond Jubilee po o 75 years kan sa tuyang pagiging lokal na simbahan. As in kasabay po kan 75 years kan Diocese of Legazpi, iyo ang pagselebrar ta kan regalo nin debosyon ki Nuestra Señora de Salvacion. 250 years na po ini poon na ipinamana ining debosyon sa to kan mga Franciscanong misyonero kan 1776. Kaya 2026, 250 years na po. Apwera kaiyan, igwa pang tulong 50 taon o Golden Jubilees ang sa tuyang rurumdumon asin ise-celebrar. An enot na 50 years, iyo ang pagdeklara kaining parokya na maging man siyang diocesan shrine. But sabiyon iyo ang harong ni Nuestra Señora de Salvacion, sentro kan debosyon sa iya. Asin igwang katungdan na palakupon ining debosyon na ini sa luwas po kan huruan kan tiwi. Kaya nga ni po pigdadarata po siya arog kan ginigibo ki La Virgen de Sapaw, dinadarata po siya sa manlain-lain na lugar. Bako sa na po digdi sa Albay kundi sa Pilipinas. Ikaduwa pong 50 taon sa tuyang ise-celebrar, iyong 50 taon kan pagdeklara sa iya ni Bishop Teotimo Pasis na taga-Tiwi bilang patrona kan Albay.
Kaya duwa po ang piyesta ta po digdi, ngunyan July 2, piyesta kan parokya, kan barangay Huruan, pero igwa pang sarong piyesta pag Agosto, ikatulong Sabado kan Agosto, ngunyan August 17. Asin ikatulong 50 taon sa 2026, iyo po ang pag-corona sa iya, canonical coronation. Kaya mahiling ta po igwang corona sino sa Senyor de Salvacion, ang nag-corona po sa iya kan 1976, August 25, iyo si Cardinal Sin kan Manila. Pinagrepresentar niya kaito si Pope Paul VI na ngunyan saro ng santo. But sabiyon kan canonical coronation, minimidbid kan Santo Papa, ang kahalagahan kaining debosyon sa mahal na ina sa satuya na mga lokal na lokal na simbahan, kitang banwaan ng Diyos digdi sa Albay. Kaya itinugot niya ang pag-corona kaini. So ining tulong na 50 taon na 250 years sa tuyong pag-aandaman. Kaya, di po kamo magngalas dahil pinaghingo huwanta na magibutaan mission digdi, mapalakop, mapayaman, mapataluban debosyon sa mahal na ina. Aandamon taman ang siyang harong dahil ang sa tuyang pangarap po digdi na ining diocesan shrine, maging national shrine, kung itutugot nin Diyos, tatabangan kita nin mahal na ina sa 2026. National Shrine, buot sa Bihon, ang mga debotos ni ina, lakop na sa bilog na Pilipinas. So, ang significance man po kaiyan sa sato, dakol mabisita po sa sato digdi, gikan sa manlain-lain na lugar, na nangyayari na ngani po. Sarong prueba kaini, yaon po digdi, ang mga taga Cardona Rizal, mga sanggatos po sinda, na yaong po digdi nakikisumaro sa kapiesta ni Malne. Parakpakan ta po pala sinda, mga taga Cardona. Maabot ang sindang rektor at siya na hapon maselebrar man kan Santa Misa. So yan po, kaya maawat ta po na pakarayon ta po ini. Ano man na po nan kan mga naenot na mga kura paroko po digdi asin rektor, we build on them. Kita natugdok sa mga pinagpuunan na pinagpagalan na kaito. Kaya po, ang project na po digdi, inotuntaan ining retablo, napupunan na po ini, nakabayad na po kita nin 1 million. Ang target na po is 2.5 million. Asin salamat sa Diyos sa sindong pagiging matinao, sa ngunyan, igwa na kitang 2,239,137 pesos and 25 centavos. So dikit na sana, mga 250 na sana, maabutan na po ang target ng 2.5 million. Parakpakan ta po ang gabos na nagtarabang. Salamat po sa Indo. Sa total na ini ang breakdown po kay ini, individual sponsors, 1,559,835 pesos. Donation box, envelope, so mga pig-offer po nindo digding envelope, 231,982.50. Signature campaign, hali po ini sa mga barangay po digdi, sakop kan parokya, 199,985 pesos .25. So mapurpirma ini, tapos matausinda. So salamat sa mga kaparokya ko po digdi, parakpakan tapon mga taga-parokya kan Huruan, almost 200,000. Sa paglibot man po nin mahal na ina, sa 10 o siyam na parokya po digdi, o 10 ng parokya digdi sa diocese, saro sa Sorsogon, ang natipon po na itaukan mga deboto is 199,985. So natapatan po so tinaukan mga taga-Huruan. So parakpakan ta po si mga debotos. So alkansya. Asin sa alkansya man po, alkansya nin pagkamuot, igwa po nin 47,349 pesos. So yun po ang sample kan alkansya may nag-offer na po. Salamat sa duwang nag-offer po kay ini. Ang alkansya po, made of coron po ini. Tanging marumduman ta ang tiwi. No? Kung gusto po nindo magtabang, pwede ka mo sa pag-alkansya, pwede ka mo mag-alkansya sa bilog na taon. Next fiesta, darahon po nindo ini. Dugangan ta ang duwang nag-offer ngunyan. No? Sana next year ang ma-offer sang gatos na. Ano? Kaya po, magkuha po kamong alkansya, balon nindo pa uli. Magwalat sa na po kamong sanggatos, taan sanggatos, ibabakal ta naman kay alkansya. So nakakatabang pa po kita sa mga paragibo ning koron dyan po sa Putsan. So yun na po. So
Sa ngunyan, igwa na kitang almost 50,000. So, maabot naman po ini, ang sa tuyong kaipuhan, tanganing ining diocesan shrine, ining harong nin mahal na ina, makapasar sa mga requirements po kan pagiging national shrine. Pag-abot po kan 2026. Halipot na siya ng madali na 2026. Kaya, pagtarabangan ta, paghigusan ta po, bilang mga namumuot sa mahal na ina na sa Señora de Salvacion. Salamat po. Viva la Virgen! Viva! Matindog na po kita. Ina. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Oremus omnipotens sempiterne Deus qui gloriosa Virginis Matris Maria corpus et animam ut dignum Filii habitacum lempetim retro Spiritu Sancto cooperante preparasti daut cuius commemoratione letamur eius pia intercessione ab instantibus malis et morte perpetua liberemur per iundum Christum Dominum nostrum. Amen. Divinum auxilium maniat semper nobiscum. Amen. Mapasaindoan kagurangnan. Asin sa imong espiritu. Anamon dagki Birhen Maria an aki kan Dios nagtubos sa katawuhan. Papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog. Amen. Inako nindo ang kagtawnin buhay huli ki Maria. Magdanay kamong maugma sa iyang mamumuton na pangataman. Amen. Napadigdi kamo sa